Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinga di tinagan nga Ivy at taga probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nagtaudak iti broken family. Ngem sa anak anapukawan iti namnama, amaayos matlaeng ti pamilyak. Buwan ang papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Ivy dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Pakawalan na ko, Mercy. Nabayagan asin inaak ti babae. Italaang nga na nakaidaron kan ka, ngam awan kami iti ibagbagada a babae. Uray pay, nagbabae ka nata. Liniputan naklata. Amo ka nakbasolak. Nga magkidawak ti pamakawan. Diyak kayat ngagsinata. No saan mo akayat ngagsinata? Saan ka kumaan nagaramid iti kalukwan? Anya nga ti kayat mo ang mapasama kita. Pumanaw kan, agsinatan. Ngam asawa nak. Kasta ka di kalakakin ka ti mangisina kanyak. Nanang, saan kumamatakas ta ah? Diyak kaya't nagsina kayo ka ni tatang. Saan ka amakibiyang dito'y, Ivy? Umunag ka pa lang ang iti kwartom. Tagtungtong kami kinitatang mo. Ngam nanang, diyak kaya't na pumanaw ni tatang. Saan ka kadi ang makauawat, ha? Alan, anak. Sumber ka pa lang iti kwartom. Agsarita kami kaninanang mo. Sige nga ron, tatang. Talaga gayam ang pinapanaw yun ni tatang. Gapo takas jay tirumbang kankwana. Nanang, saan mo ta nagkurang ni tatang kadata? Nabayag kanumat ta na nagsina da iti babae na. Talaga kadi ani tatang mo ti kanunungam, ha? Nasingpat mat ni tatang kadata. Iso arumbang kumaapi na kawan niyo. Di nak isuro si ka, Ivy. Ti desisyon ko ti masurot. Saan kat asika? Tatang, agyaman ta sinong bata niyo ti awag ko. Anya ka diti baga, manak ko. Sa dino nga ti ayan niyo ita. Nagbiro ka kiti kwarto am abangan. Diyak kumakayat apumanaw kayo dito ay. Pimanawag, gaputay so ti kayat ni nanang mo. Awan maaramidak na nagbasolak, anak. Kasano akon, tatang? Maituloy ko pa'y nga ti panagadal ko. Kabaulan nga ta ni nanang abayadan ti abang to'y boarding house me. Ituloy mo lahat ti agadal, anak. No awan allowance mo. Agkita ta, taikan ka. Agyamanak na rudno kasta, tatang. Nanang, sino ti kadwayong asimmangpat? Iso ni Darwin. Iso ti kaayan ayat ko. Kan kadwata nga agnaad dito'y boarding house. Anya? Awan nagdumaan nyo ka ni tatang, nanang. Gaputa uray da kayo. At damat aramid yo. Bastos sakit dito'y anak mo, Mercy. Apay, saan mo ka di disiplinaan to'y anak mo? Ivy, sumrakan iti kwartom. Tagsarita ta inton madamdama. Oh, saan mo ka di anang ngagtiimbaga ti inam? Sumrak ka kano iti kwartom. Apay anang iyawid kayo iti sabali a lalaki diti abangan tayo, nanang. No kinabailan ti amam tinagaramid. Kabailakmat. Wen ngam nagkidaw matan iti pamakawan kada kayo ni tatang. Kan nabayagan day jay apasamak. Italaang anamuan nyo. Oray pay. Nagaramid latta ti amam. Ket jak tumapakawan iti dayjay nga inaramid na. Nasaysaya at kumaapi na kawan nyo, nanang. Ngam tinangisang pat kayo iti sabali a lalaki. Hoy, Ivy! Di nak isuro ta anak kalaang. Lola, ni nanang, nangisang pat iti sabali a lalaki iti ababangan mi. Anya, nagawan kit din a panunot ti inam.
Anya laangan nga iti sawon ti karubayaw. Iso nga ron. Tsak pa yan ti mabain, Lola. Kasaok to man ti inam. Ibagak asan arumbang nga inyawid na ti lalaki na. Sige man, Lola. Barang da kayo ti danggan na. Anya ti ko na mga ibagam, anak ko. Ni Nanang, Tatang, adda insangpat na alalaki, ijab abangan mi. Anya. Wen Tatang, imbagak matasan arumbang tikas dyan nga inaramid na. Ngamti ko na, no kabailam ka no ti agaramid, kabailan namot. Bayam lat ng ti inam no niya ti pagragsakan na. Amang ano nasakit tinakam na itinaamuan na inaramid ko iti. So kayat na ti agibalas. Wen ngam nagkid daw kayo matan iti pamakawan. Awan maaramidak. No saan nak amapakawan ti inam, anak ko. Oy, Ivy, umay ka dito eh. Apay ka di, Uncle. Igatangan nakman iti sigarilyo kan arak. Anya? Iba undak agumatang iti sigarilyo kan arak. Tulang ka kadi. Adda aramidak nga assignment ko, Uncle. Ituloy mo inton madamdama. Aggunay kan, no di mo kayat amakaraman ka. Sige, Uncle. Anya ti gatangem, Ivy. Gumatangak iti sigarilyo kan arak, Manang. Anya? An-anom ti sigarilyo kan arak. Imba unak ti lalaki nga inyawid ni Nanang. Anya? Naglaingan? Ammo na ang minor de edad ka. Ita, si Kati ibaon na gumatang iti arak kat sigarilyo. Wen nga rod, Manang. No jak mo't agtongpal, para mananak ka no. Ibagam asaan ka alakwan ta minor ti edad ka. Isaw ti umay gumatang no kayat na. Sige, Manang. Kasta ti ibagang. Nek, ayan nga iti impagatang ko kan ka. Saan nakakayat alakwan ni Manang Emmy? Taminor di idadak ka no. Kat imbagam kumaa, asyak ti uminom kan agsigarilyo. Imbagak mat, Uncle. Ngam di nakmatlat talakwan. Si kakano ti mapan gumatang no kayat mo. Awan pa'y mat serbim. Mutoy man lang deta kwarta. Siyak lang ti mapan gumatang. Anya matang tinyawid yu alalaki, Nanang. Taapay manan. Anya manan ti problemam kin ni Darwin. Naglaing nga uminom kan ag sigarilyo. No saan nakalakit di asagsagidan, saan mo apakibibyangan? Awan sa trabaho na, Nanang. Naikat nga rod iti trabaho na, isong agbirbirok. Saan mat nga agbirbirok? Agin inum mater aramidan na. Agur uray iti awag kadagiti nagaplayan na. Saan lata ko masumardang nga agaplay, Nanang? Aging gang adda mangawag kan kwa na. Di ka man mangisuro, Ivy. Tiket di panagadal mo ti asikaswam. Saan atila pakibibyangam? Nanang, ikanak man iti kwarta, taada babayadak iti pagadalan. Kabaybayad ko iti abang tayo. Awan pa'y kwarta kita. Awagam ti amam, ta dumawat ka kankwana. Idi ni tatang ti kadwa tayo ditoy. Iso ti agbayad iti abang. Iso pa ti mangmangtad iti allowance ko iti binigat. Ngam ita, tani Uncle Darwin ti kadwa tayo. Da kayon ti agbayad iti abang. Da kayo pa yan ti mangtad iti pagbisyo na. Italaang daytoy, tawan kat nga rod trabaho na. Bumawi ka no, inton makastrek iti trabaho. Kasanon, no saan ang makastrek iti trabaho? Patyak ang makastrek tumulaang ni uncle mo. Kumusta ka, anak ko? Okay lang, tatang. Ninanang mo ngay. Kumusta damat itinsangpat na alalaki? Day tangarot ti makagapo. No apay anak ipagkita kada kayo. Taapay. Adda ka di madingar aramidan ken kadayjay alalaki? Awan mo't kiti tatang.
Kasla day di lalaki ti papapanan ti kwarta ni nanang. Awan ngaming trabaho na, sakot adabisyo na. Isungawan maedad ni nanang a kwarta kanya. O sige, ikan kay ti kwarta. Umasidag ka lang kanyak no kasapulam ti kwarta, ha, anak ko. Agyaman na, tatang. Kasanaw, inikan na ka ni tatang mo iti kwarta. Wen lola, Imbaglakit din tadalat ta kontak mo iti amam. wen nga rod lola. Amangan no ni tatang itanti kanayon a pagdawatak iti allowance ko. Apay, saan pa'y anak kabirok iti trabaho na ni Darwen? Saan pa'y nga rod lola? Jakman amo ka ni nanang. Tamaan anusan na akaden na ni Uncle Darwin. Dumteng to ti panawan a mauma metlaeng ti inam. Mauma amang pakpakan iti daijay alalaki. Sapay la kumaa, lola. Naglaingan day diyang Uncle Darwin. No ni nanang timang bibyak kan kwa na. Manang, gumatangak man iti noodles. Apay ti noodles. Iso ti sidaan nyo? Siyakla ang timang sida, manang. Inibus ni Uncle Darwin ti masida alinuto ni nanang. Di nakpaimbat dyan. Unay matan ni nanang mo. An-anusan na dayjay alalaki. Malaksid nga awan trabaho na. Ado pa'y ti bisyo na. Papakpakan ka ni nanang mo. Sikapay kit din ti maawanan iti sidaan. Wen nga rod manang. Jakman ammo. Noan nga ti impakpakan day dyan lalaki kan ni nanang. Adda kagaya man, Ivy. Wen nanang. Mangan kanton, nalpas kamin kin ni uncle mo anangan. Kayat kun ti aginana, sumra ka kun iti kwarto mi. Mabit lang, nanang. Nagsangsangit kayo kadi? Ha? Ay, saan? Apay ko mga agsangit Apay nga rod analabaga dagiti matayo. Madlaw nga nagsangit kayo. Ay na, napulingan akla ang anak ko. Sigurado kayo kadi, nanang? Okay kayo lang. Un anak, sige, sumra ka kun iti kwarto mi. Anya ti kunam? Sigurado ka nagsangsangit ni nanang mau? Well, lola. Imposible anapulingan dayjay. Saan nala akayat nga aklunan ang nagsangit? Nagapadangat ka ni Darwen? Lakit di lola. Amangan no nakaamirisan ti inam. Aging gangamin ita ket awan pa'y trabaho ni Darwen. Nasayaat mo't no nakaamirisan ni nanang. Nagpuskol matirupa dayjay alalaki a papakpakan lantan iti inam. Wen nga rod lola. Pulos asan ang makarikna itibain. Nanang, anya tinapasamak ka na kayo. Apay adara-dara mo't tantirupa yun. Ni uncle mo, Darwin. Binugbog na kidisan ko nga ikaniti kwarta, anak ko. Anya? Ay na, dahil na tinaganab yun ang isang put iti lalaki asadot. Pakawanin na kanak ko. Gapula ang itayat ko ang makabalas iti amam. Dahil matan tinapasamak kanya. Saan ngamin anasaya at ti panagibalas, nanang? Nasaysaya at kuma, pinakawan nyo lantan ni tatang. Di ka madanagan, anak ko. Sina akong dayja, Darwin. Mapantayo iti ospital, nanang. Ipaagas tayo ti rupayo anadaran. Ken mangala tayo iti medical certificate. Ta ipakita tayo iti pulis. Iti kasta, agpulon day dyan nga Uncle Darwin, iti inaramid na kada kayo. Nanang, kumustan tirik nayo? Nasaya at matantirik na kanak ko. Kaya't yung kadi nga ipakaamok ka ni tatang tinapasamak kada kayo? Saanan, anak ko? Kababain ti inaramid ko. Gapo iti ayat ko ang makabalas. Saan mo't anasaya at alalaki tinatumpungak. Madingamin ti agibalas. Huwan nga rod, anak ko. Kuma, pinakawan ko ni tatang mo. Kuma,
Inikak iti may kaduagon daway. Saan ko abinalas? Ala, saan yun apanunutan dayta, nanang? Gaputa uray agbabawi kayo. Saan yun maisubli tinapalabas? Tinapatag ita, leksyon dayto yan kada kayo. Saan kayo kumaabasta makidan na iti lalaki? Asaan nyo unay ngam-am mo? No para kanyak, kayat ko pa'y. No agsinublan kayo kanit tatang. Aging gaita, awan pala ang karelasyon ti inak, kastamot din ti amak. Ngem ikarkarigatak ida apagkapyaen, tapno maurnos manen ti pamilyami. Agyamanak, tuy pagayam mo, Ivy. Ivy pagayam ko, iti daytoy apakasarita am ket sapay lakuma, tamaaramid mo apagkapyaen dagiti dadakkel mo. May mayat matlaeng, ti agpinnakawan, ngem ti agbinales. Gapu taawan tinasaya at nga itden, ti panagibalas. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan nga Ivy, manipod probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Musika, Dante Martinez. Ken sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.